আপোনালোকৰ আগত এখন গ্ৰাম সভা পাতি পেলাই আহিব লগা দিনত আমাৰ যোনটো PMAYG কাচ্চা হাউচ, কেইদিনমান আগত আপোনালোকৰ গাঁৱত গাঁৱত গৈ পেলাই আমাৰ গ্ৰাম সেৱকসকলে ছাৰ্ভে কৰিছিলে। সেই ঘৰটো পাবৰ কাৰণে এতিয়া চৰকাৰে সকলোকে প্ৰদান কৰিবলৈ ওলাইছে। আহিব লগা দিনত নিশ্চয় অতি সোনকালে আমাৰ নৱেম্বৰ মাহৰ ভিতৰতে আপোনালোকে যাৰ যাৰ ID আছে, কাচ্চা হাউচ ভেৰিফিকেশ্যন কৰা যাৰ যাৰ ID আছে, তেখেতসকলে চৰকাৰী ঘৰ পাবলৈ সক্ষম হ'ব। তে আজি উদ্দেশ্য, মেইন সভাৰ উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আপোনালোকৰ গাঁৱত যিকেইটা চেংচন হৈছিলে ঘৰ, ছাৰ্ভে হৈছিলে, যিকেইটা ঘৰ ছাৰ্ভে হৈছিলে, তে সেই ছাৰ্ভে ঘৰবিলাক এতিয়া চৰকাৰে একেলগে দিব নোৱাৰে, পৰ্যায়ক্ৰমে দিয়া হ'ব। সেই পৰ্যায়ক্ৰমে প্ৰায়ৰিটি বেচিছত কাক দিয়া হ'ব, প্ৰথমে কাক অতিকৈ প্ৰয়োজন, সেই বাছনি কৰিবলৈ আৰু লগত যিকেইটা কিছুমান আমি গাঁৱত বিচাৰি যাওঁতে ধৰক মানুহ আমি বিচাৰি পোৱা নাই, সেই মানুহজন মানে ID আছে কিন্তু মানুহজনেই নাই, বিচাৰি বিচাৰি বহুত বিচাৰিলোঁ কিন্তু মানুহজন পোৱা নাই। সেই মানুহবিলাকক আমি এই গ্ৰাম সভাতে এইবিলাক মানুহ আমি বিচাৰি পোৱা নাই বুলি তেওঁলোকক আমি ডিলেকশ্যন কৰিব লাগিব, কাটি দিব লাগিব যে আমি এই মানুহবিলাক বিচাৰি পোৱা নাই। এই লিষ্ট ইতিমধ্যে আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ তাত আছে আৰু আপোনালোকে অনাগত দিনত আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ পৰা লিষ্টবিলাক কালেকশ্যন কৰি নিজৰ নিজৰ গাঁৱত কাৰ কাৰ নাম আহিছে, অলৰেডি ইতিমধ্যে গম পাইছে কাৰ নাম আহিছে, হ'লেও আৰু কিবা ডাউট যদি থাকে আপোনালোকে গৈ পেলাই আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ লগত আৰু লগত আমাৰ MLA বাইদেউ তেখেতৰ লগতো লিষ্টটো থাকিব, তেখেতৰ লগতো আপোনালোকে যোগাযোগ কৰিব পাৰিব। আৰু এতিয়া যোনটো আমাৰ আজি মই এইটোৱে ক'বলৈ যাওঁ যে PMAYG ঘৰটো আপোনালোকে জানিছে যে কাচ্চা হাউচৰ ভেৰিফিকেশ্যন হোৱা গৈছিলে, হয় নে নহয়? আপোনালোকেতো চবে সেইখিনি কথা গম পায়। তো এই কাচ্চা হাউচৰ লিষ্টত যিখিনি লিষ্ট আছে, সেইখিনি লিষ্টৰ মতে কাৰ ঘৰটো আগত কৰা যাব, সেইটো এটা প্ৰায়ৰিটি বেচিছত কৰা যাব। সেইটো কাৰণে আজি এই স্পেচিয়েল ৰং আমাইটো পতা হৈছে। আপোনালোকৰ যদি কিবা ক'বলগীয়া আছে তাতে, আজি এইটো সভাখনত আপোনালোকে ক'ব পাৰিব। ঠিক আছে, কিবা ডাউট আছে আপোনালোকৰ? লিষ্টটোতো আপোনালোকে হয় দেখিছে, পালে নে নাই? লিষ্টটো পাইছে। আছে 380টা ঘৰ, ঠিক আছে। 380টা ঘৰটো একেলগেতো, চব একেলগেতো একেটা টাইমতেতো শেষ নহ'ব, কমপ্লিট কৰিব নোৱাৰিব। সেইকাৰণে এটা প্ৰথম কাৰ হ'ব, যাৰ যোন যোন অলপ ঘৰৰ অৱস্থা ইমান ভাল নহয়, তেওঁলোকৰতো আগতীয়াকৈ আমি লিষ্টটো প্ৰায়ৰিটাইজ তেনেকৈ কৰিম। তেনেকৈ এটা দুটাকৈ এনেকৈ যোনটো লিষ্ট আছে 380ৰ পৰা কাৰ কাৰণে বেছি প্ৰয়োজন এই ঘৰখিনি, সেইখিনি আগতে এক, দুই, তিনিকৈ আকৌ এই লিষ্টটো গোটেইখিনি আকৌ প্ৰায়ৰিটাইজ কৰা যাব। ঠিক আছে, সেইটো কাৰণে আজি এই ৰংমাইটো পতা হৈছে আৰু এইটো স্পেচিয়েল ৰঙামাই বুলি কওঁ আমি। তাৰ পৰা আপোনালোকৰ কিবা যদি থাকে, আমাৰ ব্লকতো আহিব পাৰে, আহি পেলাই কিবা ক'ব পাৰে, আছে যদি ক'ব পাৰিব। আমাৰ জেইটো আছে, লগতে আমাৰ Lapuson penang an ke avelo, seta kethandunji abang ke lapulo, penang lapen kedamtang aningkan penang an klembomlo, boi ke seta non abang, non inut banghini rat atum klemdunlo. Klem untha lang untha pu amatsi neli ta ladak pini rong amei along seta me nangchetongdun. Lapen non ilitum kosonsi klemji ma, Howraghat block, Laksomipi block, la duita block seta me at least ke lapu-an lapu-an dolo, seta laso ilitum kosonsi keklemji ma, laso aputhak. Ilitum non keklemji abang ke kisuman kedamtang aningkan kepatang thekthe. Arleng lam pen ningjepo mo ako ne ningjethu he. Kechepatang thekthe atum ta kedo. Lapu ta do, lapu ta do, tahai meme. Seta non ilitum kosonsi kepatang thekpo. Patangvek nangji lapuson ahemso. Patangte pulote abotnam ke dorapet. Kedo abang ke Laksomipi block, a-GE pen danglok, a-chairman pen danglok, lapen ilitum MLA pen danglok, anong abang ke dorapetji. Lapuson dorapetji, lasi itum, ilitum kosonsi non keklempo. Laso aputhak seta me chingvai me, lapen mo aphi abang ke non pini mo pen alanglitum pulo. Komat ma ningjeji seta me ningje seta chok. Nanglitum ta ningje ta chok, pudun ta chok. Non ason abang ke GE aphan noi ma, BDO aphan noi ma, nelitum aphan seta me arjudun me do, ajat alam seta. Arjudun me chethandun melo, lasi ilitum patangtedetji ke chokchedetji. Lasi laso installment aputhak kethom installment dokok tahai. Ne abang ke la-an ini ke kethom doji, central along abang ke lason do. Seta ne ta kemathadunsi neli kaningje non. Installment isi do pulote installment atangka pipe ako si ilitum abang ke inije tangka pensi klemdet. Un atum pulo tangte, lasi un pulo tangte la klemdet pen aphi si installment isi pidet lason tong meji ma kachethan ho. Lasi ako installment la adha ke patang ko ma, patangdet pen ako installment, second installment pidet pen, anke patangdet pen aphi le kethom installment pidet lason ta meji ma, mate patangvek nangji mati, chobhong sai ke no. Lasi non abang ke a-list nangkedo do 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 atum anta list do-et. A-list do-etlo pulo tangte keklem abang ta patangvek nangji, komatsi responsible ma, responsible abang ke kethedung nang lake rat akam apot, central scheme apot, central scheme atum abang ke patangtedetlo pulo tangte. Non abang ke chethan arjuno dak. Belek belek a-area setame lason karjuno dokok titi. Lason na aput. Thake thi thini rat aphan pachini. Pini ke special rong amei, labang ke jasemet pet ke ilitum PMAYG 2011 a-census apot ilitum geotag kagutang do mati di. Laso geotag kuri-et pen non make finalization lo. Je komane aphan kethan nangji do ma, make than nangji avelo ma. Lapen komat aphansi first priority pi ma. First list, second list, lason third list na dokok thek, athema ekwet ke chetangte mati. Hala target abang kom chechet thek, lasi lahai jasemet pet laso chingvai. Ante la block hini pen beneficiary ko-ansi nanglelo? Block hini pen pu abang ke Langsoipi Development Block abang ke 97. Ke pu Howraghat Development Block abang ke 280. 280. Te labangso hem ke mentu pensi pangcheng ponpo? Labang ke prappo, la November angbong lo. November pensi pangcheng. November angbong lo. Non abang la prioritize kuri, list kuripo, komatsi keduk nai nai ma latum aphan aphrang vanpo. Anke la hem mesen atum abang ke second list along bipo. Sa klem, sob klem rape, sa phase wise klem ponpo. Tangte non laso along nangkele along kelongdunde atum aphan ako next ako kedengthu kaprek do chulang. Hala aphrang isi geotag kagutang dolo ta, Awas Plus pu he. Hala ke-ongdung rong abang ta cover laplo. Ta labang non government pen abang labangsi pale aphrang rong 2011 a-census adi labangsi aphrang klem pon nangji pu salam.